Felaket İskenderun'a doğru indi lan bu. Bir anda gördün mü? Bir anda öbür taraflara rüzgar dokundu. Evet yani böyle bir şey. Bu evler çok uçuyor. Gördün mü? Allah. Kimse söndüremez. Aşağıdan başlayacaklar zaten. Bak petrol üstünü boşaltıyorlar, kaçıyorlar. Ya bu tarafa da sıçramasın. Evet, eski sıcak başka şu evlerin yanması lazım. Çok hoşum ya. Olmaz o kadar da değil. Adam gibi bütün ağaçlar ya. Yazık ona ya. Tüm orman. Bak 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 bak. Bak nasıl gidiyor gördün mü? Tüm orman gitti ya. Oo. Tokyo sıçacak sıçacak. Çok edilmesi lazım. Bir de arkadaşlar. Tesla, Tesla.